Mwaramutse canke mwiriwe, bivanye n'umwe wese aho aherereye. Kaze kandi ku rubuga Koko Blessing TV, tubahaye ikaze, turabakunda kandi azi ko mudukunda. Tuba kandi kwigira hamwe ingene dushobora gukora umutobe w'umwembe n'ipapayi n'amata n'umuhwi, turashiramo n'akabuki. Ibyo byose umaze kuba ubifise, murabizi ko ari isuku rya mbere ritangura: gukaraba, kubitegura, ukaronga umuhwi wawe, ukaronga ipapayi yawe, ukaronga umwembe wawe, ugategura n'amata ameze neza. Amata ameze neza murayazi, ifyufyu. Hama tugategura n'akabuki gake ko kongeramo kugira ngo kaze kongerera uburyohe. Tumaze gukora isuku, tumaze gukaraba, tumaze kubironga, turafata rero ipapayi tukayikata igipande, hanyuma tugakuramwo imbuto. Izi mbuto mubona tukazikuramwo, tukazishira ku ruhande, hanyuma tugashira kuri akabaho kubikatirako, tugakuraho igishishwa c'inyuma, hama tukayikata, tugakata duto duto. Ivyo tubihejeje, tugaca dufata umwembe. Umwembe nawo nyene turawukata. Tumaze kuwukata, tukawukurako igishishwa c'inyuma, hama dukata duto duto, tugaca duterera muri ya mixeur yacu. Ivyo biheze, turatonora umuhwi. Umuhwi ukawutonora, ugakuraho igishishwa c'inyuma, hama ugakata duto duto, nawe nyene ugashira muri mixeur yawe canke muri blender canke akamashini wateguye ko kubisya. Ivyo umaze guheza kubikora, ugaca ufata ukongeramwo akabuki, akabuki gakeya, ikiyiko kimwe canke ikiyiko n'inusu, hama ugaca wongeramwo amata agereranye kugira ngo imashini yawe nayo yoroherwe no gusya ivyamwa vyawe, hama kandi iyo jus yawe ize gusohoka iryoshe, ifise akanovera. Murumva ko ari jus iryoshe, jus imaze kubamwo umuhwi, imaze kubamwo ipapayi, imaze kubamwo umwembe, imaze kubamwo akabuki, imaze kubamwo n'amata. Murumva ko ari jus y'akanovera, jus iryoshe. Uwo ari wese arayifata, umwana arayifata n'uwukuze arayifata. Hama tukaba ducomeka akamashini kacu twashyizemo ya mata kugira ngo ivyorohere kubisya, tugaca ducomeka, hama tugasya ibintu vyacu. Ntitwirirwa turamimina, tugaca dushira mu kirahuri tuza kunyweramwo, tugaca tuyinwa, tuyihereza. Jus iryoshe nziza, uwo ari we wese ashoboye kuyikorera. Murumva ko ari ibintu bitagoye kandi ari ibintu vyoroshe, kandi ku isoko birahari: umwembe urahari, papayi irahari, amata araboneka, akabuki karaboneka. Umwe wese rero arashobora kuyikorera, kandi iyi mitobe nta muntu vyagenewe ko ayinywa. Uwo ari we wese, uwo ari we wese, uwo ari we wese, kandi bitwara amafaranga menshi, ntibinazimvye. Karibu rero twihereza aka jus kameze neza. Ntimwibagire kugira subscribe, ntimwibagire kugira commentaire, ntimwibagire gupartaja kugira ngo dufashanye gushika kure.